Stancà, stancà. Quello sì, è vero. Molto poco, eh. Bravo che sei. Ah, sono un ragazzo io, brava signora. Ma dove sei, Gio?